Tallinna Äraräti keskkaitsja Valeria Sampetova, esimene mäng teil meistriliigas peetud. Millised mõtted on pärast mängu? No päriselt me mängisime väga hästi. Esimene mäng juhtub. Floron tegutsev Eesti meistri ja me tegime kõik, mida me saaksime teha. No juhtub, aga me liigume edasi ja kõik on tore. Aga esimese poolega võib vist väga rahule jääda, et 1-1 lõppes. Ja see oli väga kena esimene poolaeg. Meie treener ütles, et me saame võida. No ei juhtunud, aga päris kõik hästi on. No juhtub. Aga see värav pakub vist väga suurt rõõmu, et oli näha, et ikka kõik kogu naiskonnaga rõõmustasite ikka kõvasti. Jah, esimene värav meistriliigas on väga tore asi ja me loodame, et see ei ole viimane. No, päris kauaks jäite vaheajaks veel riietusruumi, et mida seal treenerid rääkisid, et mida teisel poolel teha? No, treenerid rääkisid, et me peame samamoodi mängima. No, me püsime ja ei juhtunud. Aga teisel poolel, mis siis, kas lihtsalt füüsiliselt ei pidanud vastu? Füüsiliselt jah oli väga raske mängida. Nad on kiired, jõukad, aga me treenime ja me saame mängida niimoodi, kui nad ka. No nüüd kõige tugevama vastasega on mängitud, aga mida sa ootad veel sellelt hooajalt, et mitmenda koha oleksid võimelised saama, mis sa arvad? No me loodame, et me saame võida esimest kohta, aga meie plaanides on kolm esimest kohta, poodium. Ja kas teie eelmise aasta parima väravakütti Anastasia Jurjaninova puudumine täna, kas tundsite temast puudust ka? Jaa, oli väga raske, ta on väga kena mängija ja meie suurem bombardir. Okei, aitäh ja edu edasiseks hooajaks.